Je t'ai entendu la première fois, étranger. Il y a 3 mois que je suis arrivé dans cette ville. La première chose que j'ai faite en y arrivant a été d'égorger le shérif. J'ai jeté sa tête encore chaude dans la banque. On m'a donné le contenu du coffre sans un bruit. Sans un mot. Je suis allé au bordel les poches pleines. J'y ai passé 7 jours et 7 nuits. Je ne pouvais même plus me lever quand le patron est venu m'apporter la note. Bien sûr, c'est pas que je pouvais pas le payer. Mais tu comprends, l'aveugle. C'est juste que j'en avais pas envie. Je comprends, je comprends. La corde était à peine resserrée autour de son cou que les chasseurs de primes ont débarqué. J'ai tué les 4 d'un seul tir de fusil. Un seul. Et j'ai brûlé leur corps sur Main Street. J'entre le lendemain au saloon pour décompresser un peu. Leurs frères, leurs femmes et leurs fils m'y attendaient. Le plus gros carnage de l'histoire de l'Ouest. Je les ai tous butés. Tous. Même le barman. Soucieux de l'économie locale, j'ai repris les rênes du salon. Je me suis rangé, comme on dirait à l'aveugle. Tu comprends? Yep. On me respecte ici. J'ai inspiré la peur et j'ai été élu shérif et maire. Tout le monde prend le temps de m'écouter et d'accepter mes décisions. Si tu vois ce que je veux dire, l'aveugle. Oh, je vois très bien. Et toi, tu débarques ce matin, couvert de poussière, foulard sur les yeux, avec une gueule à avoir traversé 2 fois le désert. Tu descends de cheval, tu pousses les portes de mon salon. Tu commandes un café, tu bois une gorgée de mon café. Tu te retournes et tu renverses volontairement le reste de la tasse sur mon plancher. Il est dégueulasse, ton café. Étranger. Tu ne connais pas mon nom et je ne connais pas le tien. Et c'est pour ça que je te le dis depuis tout à l'heure. T'en as du culot, l'aveugle. On m'appelle Blind Cowboy.